Minum, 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 Iya, minum, minum, minum. Sadarnya. Minum, Minum. minum, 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 minum. Minum apaan? Kopi susu. Ame. Gue. Terus? Buah. Bungkusin beras. Oh iyalah, kulkas ke bawah ya. Lagi nawarin. Udah, Bang. Iya. Tidak Wah, cepetan. Tuh, Ini udah minum. kue Anak kuenya. Lu kok cepet Bungkus, Keren. bungkus. Buat nyalo. Ini taruh di mana? Sebetulnya kepingin pakai baju Betawian tapi ukuran kecil nggak ono. Nggak ada. Iya, topi juga kegedean. Iya, kan tapi susah arek Surabaya. Biar arek Surabaya, arek Betawi, arek Irian Jaya, Sulawesi, semuanya kan bangsa Indonesia. Iya, anak-anak Indonesia. Indonesia. Oh iya. Adik-adik, bukan hanya penampilan kita aja yang lain, tapi acara kita sekarang ini lain daripada yang lain. Namanya Kumpul bocah. Oh, Lenong Bocah. Lah iya, kalau lenong bocah semuanya kan ngumpul. Betul juga ya. Esan, Lenong Bocah kali ini ceritanya berjudul Anak Titipan Indun. Enak aja. Memang sepeda dititipin. Bukan. Kita simak dulu deh ceritanya bagaimana. Biar Susan gak banyak komentar. Kayak sepeda. Iya, teman-teman. Teman-teman. Teman-teman, sekarang marilah kita melihat penampilan dari... Ya. Kayak baca. Bener, Mil, ini rumahnya. Ya ampun, Mil. Ini. Oh, tuh masih ada panjangannya tuh. Botak lagi, Mil. Pantasnya lo, Mil, yang nongol di situ, pantasnya. Oh, dimakan sama encang kali itu jangan-jangan. Encang lo emang dari dulu kayak gitu sih. Kagak salah lagi pasti ini deh. Oh, besok aja deh ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang Mumun. Bang Jali. Bang Jali. Ya. Oh, nih. Oh, iya. Mana ya? Bang Jali. Pak Mumun. Pakai dangdut kagak keluarnya. Coba yang satu ini. Iya, coba. Awas nih. Assalamualaikum. Mantap. Ledek. Oh, gak ada kayak gitu. Assalamualaikum. Bisa suara kayak gitu? Ya, belajar sama wow. Jadi, Wow. Wow. Bosodok lo. Ngau-ngau mulu. Oh, orang ini. Kom, kom. Assalamualaikum. Mun, kok tumben Mun ada tamu Mun? Coba no, lu lihat keluar no, siapa yang datang? Ah, Bang, ayo kan lagi asik, Bang. Belum juga ketusuk jarum nih, Bang. Enggak, Bang aja yang bukain ah. Ya, lu pakai nungguin ketusuk jarum. Si jarum nih, jarum, jarum. Jarum, nih, jarum. Lu mau gua tusuk? Nih, gua tusuk. Duh, elah Abang kasar banget. Lagian lu sama laki makanya kudu nurut dong. Iya, Abang sekarang kasar. Dulu aja deh, suka ngerayu-ngerayu di kandang kebo. Sekarang, bu. Gitu sama ye. Lu, Mun. Ayo deh, Mumun sayang. Cie, bini abang semata wayang. Kali aja nih tamu bawa rezeki, cepetan deh bukain pintu napa? Iya. Udah dah, ya kagak mau jahitin baju abang ah. Nggak pakai udah bajunya dah. Ya, lu, Tuyul, lu nunggu di mana? Ya ampun si Mumun, anak gue dikatain si Tuyul. Lah, kagak inget. Jingkrak-jingkrakan begitu si Encang lo jadi. Ini kan Ya, anak tahu. ayah. Anak ayah si Cumil, si Cumil. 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 Oh, yang dulu kayak anak Belanda. Kagak tahu deh sekarang tampangnya beluak kayak begini nih anak. Lu Cumil lo benar? Iya. Yang dulu imut-imut kayak anak marmut tuh. Iya. Lu sekarang beluak kan combro. Iya, kirain ganteng. Ya nyai aja kayak begini. Iya, lu bawa gue. Salam lah, Mas. Oh, iya. Oh, ikut. Lu ingusan? Oh iya, Tang. Sorry, lagi pilek. Kemarin kan udah gue tambal tuh pakai daun sirih. Iya. Kata mimisan. Oh, udah sama. Lu kenapa, Don? Datang-datang udah keluar air mata. Ceritain dulu apa masalahnya, hah? Kenapa? Hah? aja dah. Ah, iya, sorry. Pulang nih. Ya, Ya, jangan, dong. Pak, ceritanya jadi kagak itu, kagak jalan. Kenapa? Ada apa sih? Ayo kemari. Oh iya, Mil. Ah. Makanya pas mulu lah. Ini siapa ini? Nah, kayak Bang. Belum kenalan. Nanya lu. Gua yang nanya lu belum kenalan, pakai nunjuk gua. Belum kenalan kan? Ya elah, gua kata jangan nunjuk-nunjuk. Iya. Kenalkan ya, Aye Cimil Jackson. Wah, Perpaduan Bang Mugeni ame Michael Jackson. Michael Jackson. Kakek lu tuh namanya itu Bang Toing, bukannya Michael Jackson. Bang Toing. Iya. Iya deh, perpaduan Bang Mugeni ame Bang Toing. Aye anaknya nyain Pisesa. Indun Pisesa? Iya. Dia bukannya yang dulu namanya si Indun tak kendun kendun. Nah. Buka rahasia aja lu. Iya. Udah. Ini kenapa ceritanya? Nangisnya diterusin. Orang mah udah improv dari tadi. Lu nangis terusin. Terusin dah. Biar jalan. Abisnya lu begini-begini mulu sih. Emang gua laki lu? Laki lu mana, Don? Iya. Hah? Nangis lagi. Nangis, gue suruh nangis, gue nangis. Bang. Kenapa? Laki ayah tuh udah lama mati. Mat! Ya Allah, minum. Minum. Sadarnya. Minum. Minum apaan? Kopi susu. Ame. Gue. Terus? Buah. Bungkusin beras. Oh iyalah, kulkas ke bawah ya. Lagi nawarin. Udah, Bang. Iya. Tidak. Cepetan. Tuh, Ini udah minum. kue, anak kuenya. Lu kok cepet. Keren, bungkus buat nyalo. Ini taruh di mana sini ya? Ini. Oh, di atas. Lu Romannya cepet amat ini bawa ginian. Cepet orang dari propertinya sono. Nah, iya, emang gua salah. Minumnya yang banyaknya. Cie, enak. Oh, enak ya teh buatan Mumun. Iya. Sampai dulu badaknya. Kalau ngomong sembarangan lu capung sawah. Ya Allah, abang udah untung dikata badak. Iya, kenapa? Sambung lagi. Jadi gitu, Bang. Jadi laki ayah kan udah lama mati. Makan dulunya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan sih? Di mana? Ih, abang stop. Pakai baju ya. Stop dong, stop. Stop. Jangan gitu dong. Terusin turunan. Oh, ayam ayah pada sakit, Bang. Gak ada yang mau bertelur. Wah, ampun lu, Don. Di mana-mana ayam sakit kagak ada yang bertelur. Emang kagak. Lah tadi kata lu. Enggak. Emang kagak. Encang yang ngomong. Iya, yang encang. Ih, kok gue ngaku. Kagak. Lah, dia ya. Lah, yang gila sampai sih aku bingung. Encang. Gue pulang dah deh. Ini rumah lu pulang. Oh iya, ayo lupa. Ayo kagak sanggup biayain si Cumil. Jadi so, aye mau dititipin sama Encang. Biar bisa kaya lagi. Encang gak ya? Iya gak, jangan ya gak? Lu enak aja lo bilang encang. Lu kira gua kacang panjang? Encang lo tuh bukan kacang panjang, kacang Bogor. Iya. Kacang Bogor enak aja lo bilang. Terus sama kacang diem. Iya. Jadi gitu encang jadinya. Jadi gitu, Bang. Ayah ngarepin banget kesediaannya gitu. Gimana nih lo nih? Terima. Terima dah. Nah, teganya terima. Lah gua, lu dulu dong sebagai istri. Iya. Lu bingung ya lu mau ngomong apaan? Gua juga bingung. Lah, ngomong yang bener dong. Iya, terima apa nih? Lu aja deh mutusin ah. Kalau gua sih ya terima aja. Asal lu aja kagak brengsek. Iya, kan hitung-hitung balas jasa juga. Dulu waktu Haji Jali miskin, kan laki ayah ngebiayain usahanya. Lagian kan si Cumil anak abang sama Mpok Jali juga. Enak aja lu ngomong gua miskin. Emang. Dasar kutil lu. Gua sih kagak pernah miskin, tahu kagak lu? Cuman kagak kaya aja ya. Sama. Sama juga bohong. Jadi gimana nih? Ya udah, iya dah, udah deh, Bang. Kita Kita terima aja dah nih si Cumil anak tuyul. Iya dah. Anak tuyul, Cumil. Iya, Cumil. Iya, Cumil. Kita kan nggak punya anak, Bang.